Bae mi luk lo disfala aelan blo mifala lo Vangun, both ples, logging hemi spoelem. So I think that hem nao the only place that hem left. And no eni surface mi luk lo hem, no eni trees and ples ya hem barava luk sore lo hem. Olgeta ples ya no eni kakae olgeta tu. Laek bae mi se sapos mi fasem fo go lo si, yumi lukim nomoa, si hem nogud, hem caused by the logging, and then si hem nogud, riva hem nogud. Taem mifala go fishing, o taem bae mifala go lo ota reef olsem fo mifala go lukaotem eni kakae olsem, no eniting bikos hem damage. Mifala no benefit nao lo logging ya. Conservation, hem nao mifala benefit lo hem, bikos olsem mifala kipim nao ota forest ya. Olsem hem nomoa mifala britim gud ea. Olsem mifala kipim gud ota trees blo mifala, ota rivers blo mifala. Hem nomoa mifala laef lo olgeta. Saed lo Metrono Lagoon, mifala faedim had fo faedim fis ya, even crayfish o sela, olsem eniting olsem lo si o wata olsem ya, bara had nao. Mifala have to go far away. Lo ya nomoa ya. Lo ya kolsap nomoa. Yu wekap kam lo bed blo yu nomoa, yu go daon lo saed si, yu go pikim wat yu laekem, yu tekem nao. Sapos olsem example, if logging hem kam, then hem katem daon olgeta tri ya, mo nao bae tri fo bae yumi bildim haos lo hem. Next thing bae hapen is bae mifala baem timba samwea moa. Okay, lo tingting blo mi, conservation hem oraet, hem gud lo mifala, bikos logging ya, mifala no laekem logging. Mifala lukim finis nao olgeta things wea logging hem duim, which hem nogud. Hem spoelem riva blo mifala and land tu. Mi sore tumas lo logging wea hem kam tek ples lo hia. Mifala garem gud riva, God givim mifala gud riva. Distaem riva blo mifala nogud. Ol pikinini blo mifala pua distaem lo wata. Mifala dringim deti wata, mifala dringim diesel. So mi no laekem logging hem kam. Mi laekem land blo mifala mas stap gud. Olsem lo languis nem nao mifala kolem hope. Hope olsem hem tabu, olsem. Since mifala statim kam olsem taem mi smol, then mi big kam kasem distaem ya. Disfala activity ya hem bin praktis ya. And staka benefits nao mifala, mi lukim finis nao lo saed fo kipim nao area ya. Olsem wanfala benefit olsem mi lukim nao is every natural things wea hem stay lo forest, hem stay kasem distaem. Olsem mifala, mi witnessim yet that samting hem stap yet. So olsem mi bae mi sore tumas sapos olsem if logging hem kam, then kam spoelem nao forest ya o spoelem nao environment insaed lo disfala community ya olsem, bikos hem provaedim staka benefits ya. Ples ya olgeta waetman save kam lo hem tu. So taem bae olgeta kam, bae mifala save tekem olgeta go lukluk lo datfala ples. Hem nao why mifala se fo mifala konsevim datfala ples. Mekem mifala kipim olgeta samting laek olgeta baek totel, bae mifala kipim lo datfala ples, bae mifala se fo konsevim. Mifala mas kontiniu fo kipim nao, konsevim nao area blo mifala, fo mifala save benefit blo mifala lo future, which bae mifala tekem gud mane, and bae mifala liv gud lo future. Houses and samting olsem mifala pua ya mane, but mifala rich lo land and trees blo mifala olsem. So mifala, mi laekem fo mi mas konsevim area blo kipim fo olgeta future pikinini blo mifala. Fo taem olgeta pikinini blo mifala big kam, bae olgeta olsem, olgeta no faedim eni ples moa fo go olsem, olgeta bae, olgeta generation blo mifala, olgeta kam ya, bae olgeta no hadwaka fo, olsem bae olgeta benefit nomoa lo forest blo mifala, sapos mifala kipim gud nao olgeta forest blo mifala. Mifala olsem lo tingting blo mi, logging wea olgeta kakam ya, hem nogud ya. fully 100 percent mi sapotim nao disfala program we mifala lo Xaira laek fo mekem ap distaem, bikos hao mi luk lo evri ples hem komplit nao ba. Evriting hem desert. Pipol, hao bae yumi lukim hao bae pipol safa lo future. Mi no tingim dat bae olsem lo lukluk blo mi, olsem only pipol we bae hemi benefit hem mi mas tingim nomo, olgeta we olgeta smol pikinini distaem ya. Taem olgeta future generation olgeta bikam, olgeta mi laek olsem, wat lo tingting blo mi, olgeta sud duim tu wat mifala duim distaem, olgeta kipim olgeta forest ya, fo mekem olgeta generation to come moa, bae olgeta moa bae benefit, olsem bae olgeta kipim gud nao olgeta ples blo mifala. Taem laek fo katem olgeta timba o olsem fo olgeta bildim olgeta houses olsem, mifala sud olsem manejim nomo. O bae yufala katem olgeta trees lo ples olsem, olsem nomo ples yumi alaoem fo yufala bae katem timba o bildim olgeta houses blo yufala olsem. Hol laef blo mi, mi hapi tumas bikos mi lukluk lo future, olgeta grani blo mi o olgeta great grani blo mi bae olgeta benefit lo hem, bae olgeta stap gud, mi se. Bikos bae olgeta lo saed lo selling, then evriwan bae save helpem komuniti, ful komuniti. Hem nao barava tingting blo mi. Mifala duim in a tradition way we mifala statim kam lo, I think since 2000 olsem yet, kipim future blo mifala, kipim land blo mifala safe, forest blo mifala, lo future generation blo mifala. Encouragement blo mi lo olgeta young people distaem, if distaem mifala we stay distaem mifala statim disfala program mifala duim gud, yeah, then ol pipol blo mifala mas luk folom tu, yeah. Olgeta mas luk folom, then kontiniu nao disfala waka. Lo laef blo mi, mi no save slip gud, mi no save kakae gud, mi stap evritaem mi laekem fo olsem conservation bae hem stat, hem nao. Mi barava laek fo lukim lo ae blo mi, then mi dae bat hem gud, mi se. Hem nao barava tingting blo mi.